Оцу 6-чу сентябрехь тахана нохчийн къомо билгалдоккхуш долчу денах лаьцна вай къамел дале, цхьа жимма цул хьалха лаьттина долу хьолах лаьцна дийца лаьа суна. 6 сентябрь иза нохчийн къоман маршонан де аьлла билгалдаьккхина ду, 1991-чу шарахь хилла долчу хӀуманна тӀе а тевжина. Амма иза хилли, и де тӀекхачале, тахана дуккха а болчу, и хан, зама а дагалуьйтуш болчара тидаме ца лоцуш дитина цхьа хӀума ду, нохчийн къоман пачхьалкх и де тӀекхачале цхьа шо хьалха дерриге дуьнено къобал а йина, маьрша пачхьалкх, СССР юкъайогӀуш пачхьалкх ю аьлла, тӀечӀагӀдина дара. Иза муха хилар, иза муха нисделар. 20 бӀе шо керчаша дуьнен тӀехь баккхий хийцамаш хиг хилар гуш дара, оцу Горбачев, СССР, Советский империя куьйгалхо хилла и дӀахӀоьттичхьана дуьйна дӀа, цо перестройка аьлла цӀе а тоьхна, политика хьолехь оцу СССР пачхьалкхехь дӀахьош хийцамаш бара. ТӀаккха нохчий, гӀалгӀай къомах хьакхалуш, вай республиках хьакхалуш, Верховный Совет СССР апрелехь 1991-чу шарахь, оцу цхьана бетта чохь цара кхо низам тӀелецара, доккха долчу уггар хьалхарчу декъехь суна билгалдаккха лууш дерг и цхьаъ низам ду, хӀетахь Нохчий, ГӀалгӀай республика, Советский Социалистический Республика аьлла, оцу СССР империя, оцу юкъайогӀуш яра, Россия, оцу керлачу низамца автономный республика ю аьлла юкъайогӀуш яра. Оцу керлачу низамо иза важа республикаш санна, Украина, Прибалтикехь йолу кхо республика, Гуьржийчоь, Россия, уьш цхьана терхьехь нисъеш, цхьана тӀегӀан тӀе йогӀуш, иштта арадаьлла низам дара. ТӀаккха оцу хенан чохь Москвахь Ельцинний, Горбачевний юккъехь дӀабоьлхуш баккхий къийсамаш бара. Доккха долчу декъехь уьш, и къийсамаш, Ӏедал къуьйсуш, оцу тӀе боьзна бара уьш. Амма нохчий чохь, Нохч-ГӀалгӀайчоь яра иза, цигахь хьалхара секретарь ву аьлла, 1989-чу шарахь дуьххьара и вай республика меттахӀоттийчхьана, вай дохийначуьра цӀа а деана, и меттахӀоттийчхьана дуьйна дӀа дуьххьара нохчийн куьйгалхо вара билгалваьккхина. ТӀаккха оцо 1990-чу шарахь доккхий пурбанца оцу Верховный лакхарчу кхеташоно, депутатийн кхеташоно, церан инициативица нохчийн къоман гулам вовшахтуьйхира. И гулам дӀабаьхьара 1990-чу шарахь 25-чу ноябрехь. Оцу гуламехь нохчийн къомо декларация о государстве, пачхьалкхан суверенитет хьокъехь деклараци тӀелецира. ТӀаккха оцу деклараци тӀе а тевжина, 27-чу ноябрехь лаккхарчу депутатийн векалша, депутаташа, цара пачхьалкхан цӀарах, нохчийн, гӀалгӀайн пачхьалкхан цӀарах и сацам тӀе а чӀагӀбира, цара нохчийн, ГӀалгӀайчоь маьрша пачхьалкх ю аьлла, и билгал а доккхуш деклараци тӀелецира. И деклараци СССР Ӏедало, Россия Ӏедало, цара къобал а йина, тӀе а чӀагӀйира. И цара тӀечӀагӀъяр бахьана СССР Ӏедалехь болчу куьйгалхошка тӀечӀагӀъяр, дуьххьара дӀа и гулам, и цара бина болу сацам, цара оцу Верховный Совет СССР-о тӀелаьцна долчу низам тӀе а тевжина бина болу дела, цара тӀе а дожийна, иштта и хийцам бара аьлла, иштта дӀахӀоьттина хьал дара иза. И хӀун дара? Цо нохчийн къомана, нохчашна, гӀалгӀашна цу тӀехь билгалдаьккхинарг, тахана вайна билгалдаккха лууш дерг хӀун ду? И дер ду, нохчий, гӀалгӀай Дала кхечу къаьмнашца санна, тӀом боцуш, машарехь, политика хьолехь, шайн пачхьалкх кхолла, шайн мехкан дай хила Дала елла шанс яра иза. Иза нохчийн къомо къобалйина тӀе а лецар, Оцу тӀехь къобал а дина, и болх къобал а дина, цу тӀехь ойла а, кхетам а дукхах болчу нехан цу тӀехь чӀагӀделла сов ца соьцура. Амма цул тӀаьхьа хилла болчу хиламаша, и пачхьалкх СССР, кхин йолу союзный республикаш санна, и республика хилар тоьшалла хӀун ду, тахана вайгахь и кехат ду. ХӀетахь 1990-чу шера чохь Россино референдум дӀаяхьа сацам бира, Россия чохь президент дарж юкъадоккхуш. ТӀаккха и референдумехь дакъалацар Нохчий-ГӀалгӀайчохь, Нохч-ГӀалгӀайчохь и хир ду, дац аьлла лаьтташ долчу хаттарна Завгаев коьртехь а волуш оцу лакхарчу совето сацам бира, Нохч-ГӀалгӀайчохь президент дарж, Россия президент дарж хьокъехь харжамаш, референдум хир яц, Нохчий-ГӀалгӀайчоь Россия юкъайогӀуш йоцу дела. И референдум Нохчийчохь, Нохч-ГӀалгӀайчохь хӀетахь дӀа а ца яхьара. И ду доккха долу тоьшалла, тахана Джовхар веана, Джовхарс Ӏедал хьа а лаьцна, цо Нохч-ГӀалгӀайчохь революци а йина, иштта и хийцаделла хьал дара, оцу ачонийн лар ю тахана нохчийн къоман тӀехь зулам диниг бохуш, тахана политикаша, кхиболчу тӀехьажархоша и гӀуллакх оцу тӀе тидо гӀерта уьш, доккха долчу декъехь иза, и оьрсийн политологаш бу и дуьйцуш берш, тӀаккха царна тӀе а тевжина, цаьрца цхьаьний болу нохчийн политологаш бу. Амма иза иштта дацара, Нохч-ГӀалгӀай республика хӀетахь дуьненан юкъара низамца, хӀетахь хилла долчу СССР низамца, хилла йолчу пачхьалкх СССР низамца бакъонна тӀехь меттахӀоьттина яьлла пачхьалкх яра. Амма цул тӀаьхьа хиллиг и, леллиг и. И хӀун дара? Иза нохчийн къам, гӀалгӀай, нохчий шайн Ӏалашоне хӀунда ца кхечара аьлла хатталуш долчу хаттарна, цунна жоп дала лаьа суна. И дер дара, кхин йолу союзный республикаш санна, Нохч-ГӀалгӀайчуьра делегаци Москвахь яра, 19-чу, 17-чохь августехь дӀабахана бара уьш, 19-чохь и ГКЧП аьлла, цара и Ӏедал карчам бан уьш боьллачу хенахь вай делегаци цигахь яра, хӀунда аьлча 21-чу декабре, 21-чу августехь куьг яздан дезаш керла союзный договор дара. Оцу юкъахь дакъа лоцуш Нохч-ГӀалгӀай делегаци яра, кхин йолу пачхьалкх, кхин йолу республикаш санна, оцу барта тӀехь куьг таӀо дезаш, Завгаев хьалха а волуш. Амма и куьг таӀо, и керла союзный договор юкъе шаьш догӀур ду, хӀара, хӀара, хӀара бехкамаш кхочушбан аьлла, цара билгалбаьхна бехкамаш бара. Уьш муьлш бара? Уьш муьлхарш бара? Хьалхарчу декъехь, вай дохийначу хенахь, нохчий, гӀалгӀай бохийначу хенахь, уьш юха цӀа буьрзучу хенахь, и республика меттахӀоттучу хенахь, СССР куьйгалхоша Пригородный район ХӀирийн махках дӀатоьхна йитинера, Хасавюртовский районехь масийтта бӀе юьртан территори, йоккха территори Суьйлийн махкахь йитинера. ТӀаккха иштта Гуьржийн махках дӀатоьхна оцу лаьмнашца долу латтанаш уьш дара. ТӀаккха вай переговорашкахь дакъа лоцуш йолчу делегацино, Завгаев Докка хьалха а волуш, цара цигахь билгалбаьхна болу бехкамаш, и территориш нохчий, гӀалгӀайчо юхаерзо езаш хиларе, тӀаккха кхачам боллуш, цара тӀелаьцна долу реабилитация аьлла долу закон, и кхочушдан дезаш хиларе, иштта и бехкамаш билгал а баьхна, и хӀумаш кхочушдийр ду аьлла, СССР Ӏедало тӀелаьцначул тӀаьхьа шаьш и куьг яздийр ду аьлла, цу тӀехь барт хилла, иштта дӀаяхана вай делегаци а йолуш, цигахь 19-чу августехь КГБшникаша иза карчам бан дагахь Ӏедал хьалецира. ТӀаккха кхечу республикашкахь санна, Россия чохь кхечу республикашкахь санна, Нохчийчохь адам гӀаьттара оцу сацаман, оцу еш йолчу ямартлонан кӀел совцур дац аьлла. Делахь тахана оццул политика хьолехь бина болу болх, и чекх хӀунда ца белара, и чекх ца балар бахьана цхьаъ дара, оцу хӀетахь куьйгаллехь лаьттина болу нах, оцу совет системано кхиъна нах бара уьш. Оцу совет системехь кхиъна нах бара. Уьш буьйхира-кх и совет Ӏедал, и совет система йоьхча кхидӀа хиндолчун, церан и ган а ца гора царна, Цуьнан ойла ян а ца йиттара уьш, цу тӀехь база а ца баьхьара уьш. Уьш цу тӀехь чекх ца болар бахьана долуш, нохчийн къам шаьш тӀелаьцна болчу сацам тӀера юха ца делира, цара и Ӏедал дохийра. И Ӏедал дохадар бахьана муха дара, и муха нисделира. И 6-гӀа сентябрь иштта билгалдаккха мегар долуш ду иза. ХӀетахь Хасбулатов Руслан 6-гӀачу сентябрехь, 6-гӀа сентябрь тӀекхачале майданахь лаьттара адам дукхе-дукха арадаьлла. Цара Завгаевн бехкаме дуьллуш дерг хӀун дара, и ГКЧП хиллачу хенахь цо кхачам боллуш шена хетарг ца довзийтар, и оцу ГКЧП карчман тӀетевжина вара аьлла долу бахьана дуй, иза, и дара нохчийн къомо айдиниг а, оцу майданашкахь дуьйцуш дерг. Со тахана хӀуттур вац иза иштта дара ала, хӀунда аьлча иза иштта дацара ала ца хӀутту со, Завгаевс оцу деношкахь шена гондахьа болчу шен гӀоьнчаш де боххушехь, и кхайкхам цо ца бира, шаьш оцу ГКЧП декъашхой дац аьлла, дӀаала аьлла. ХӀинца дукха хан йоццуш сан хӀетахь цуьнца болх бина болчу нахаца къамел хилла сан, цара а билгалдаьккхира ди, яздина охьадиллина и дӀахьедар долушшехь, Завгаев сиха ца велара и дӀахьедар дан. И дӀахьедар дан и тӀаьхьависар бахьана долуш, тӀаккха Москва чохь цуьнца гӀоьртина болу хӀетахь, чӀогӀа цуьнца гӀоьртина болуш болу российский Ӏедал коьртехь болу нах, уьш Завгаевна дуьхьал бевлира, цара йоккха делегаци яийтира, Завгаев шен даржех вохо веза аьлла. Хасбулатов оцунна тӀетевжина вара. Хаджиев Суламбек, цига республикин куьйгалхо, Завгаев меттана, и цара билгалваьккхина а вара. ТӀаккха вай чохь оцу къоман, нохчийн къоман маршоне болчу сатесаман хьалха бевлла болчу къонахийн коьртехь лаьтташ хӀетахь Джохар вара Дудаев. ТӀаккха цуьнца дерг а царна моьттура, шаьш цхьа дарж кховдийна, цхьа хӀума а дина, цхьана хӀуманна тӀехь Ӏеха а вина, и Завгаев вохийначул тӀаьхьа и мур, и мукъ шайгахь буьсур бу аьлла хеташ бара уьш, амма и иштта ца хилар Джохарс довзийтар, и хьаеана йолу делегаци а йолуш, цара дӀахьедар дира, Завгаевс нагахь санна хӀокху чохь оцу арабевлла лаьтташ болчу нехан цхьанний цӀий тӀадам Ӏанийнехьара шаьш иза аьчка гура чохь Москва дӀахьур вара аьлла. ТӀаккха цунна дуьхьал Джохарс дӀакхайкхам бира, дӀахьедар дира телевидени чохь, Нохчийчуьра таӀзар дан Москва аьчка гура чохь нах дӀакхоьхьуш болу хан дӀаяьлла, кху чуьра цхьа а хьур вац. Нагахь санна деха дезахь, нохчийн къомо кхузахь цӀахь доьхур ду Завгаевга жоп аьлла. ХӀетахь билггал бакъдолуш, дукхах болчу нехан даг чохь Джохар къоман лидер аьлла, хӀетта оцу дийнахь билгалвелира. Харжамаш тӀаьхьа хилар, делахь а, оцу дийнахь цо дина долу и дӀахьедар бахьана долуш, дукхах болу наха къобалвина тӀелецира Джохар. ТӀаккха 6-чу сентябрехь оцу цхьана-шина кӀирнах майданахь лаьттина долу адам политпросвещение цӀа дара, оцу чохь яра Верховный Совет, кхеташонаш цу чохь дӀахьош яра, Завгаев цу чохь вара. И арахь лаьттина долу адам оцу дийнахь оцу чу а хьаьдда, цу чуьра и депутаташ, и векалш, и мандаташ охьаяхказа болу векалш эр ду-кх вай. Дукхах болчара и гӀаттам бола ма-беллинехь, дукхах болчу депутаташа шайгара мандаташ охьа а яхкинера. Делахь а и цхьайолу тоба, уьш оцу чуьра ара а ца бовлуш, и хила безаш болу, политика хьолехь хила безаш болчу хийцамашна цунна дуьхьало еш, уьш лаьтташ бара, тӀаккха оцу адамо и депутаташ, векалш цу чуьра арабехира. Амма уьш оцу чуьра арабаьхнехь, Верховный Совет ша дӀасаяьлла аьлла, и хӀума цара тӀелецира. Цара Верховный Совет Завгаев дӀа а воккхуш, иза Хасбулатовс дира, и ДК Ленина олуш съезд, цхьа дворец яра вай, хӀетахь цига и болуш болу депутаташ хьа а гулбина, цаьрга самораспуститься дайтар-кх цо. Завгаев меттана временно цхьа совет кхоьллара цара, Бахматов коьрте а хӀоттийна. Хасбулатов хӀетахь билггал бакъдолуш тешна вара, ша Завгаевца дерг ша къастийна ваьлча, Жовхаре царний шен барт хир бу, Жовхарс къоман ямартло йийр ю аьлла тешна вара иза. И къоман ямартло йийр ю бохург хӀун ду, нохчийн къоме кхайкхина болу маршонан некъ, оцу некъах и юха а ваьлла, Хаджиев Сулумбек оцу республика коьрте а хӀоттийна, Джовхарна цхьа дарж а делла, и оцу тӀеверзо дагахь, цу шиннан цхьаьнакхетар а хилар, амма Джовхарс иза тӀе ца лецара, тӀаккха дӀа а вахана, цул тӀаьхьа Хасбулатовс, кхин куьйгалхо хьажийра цара Нохчийчу, иза Арсанов Ахьмад бохуш вара. И стаг Нохчийчу хьахьажор бахьана долуш, нохчийн къоман юкъахь билггал бакъдолуш чӀогӀа барт буьйхира. 6 сентябрехь дӀадоладелла долу и барт бохар, оцу хӀетахь цара бина болчу оцу сацам тӀехь къадари тӀарикъатехь болу наххий, накъшбанди тӀарикъатехь болу наххий, накъшбанди тӀарикъатехь болу нах берш а оцу Ахьмадана тӀаьхьахӀиттара, и Джовхар къобал а веш, и тӀе а лаьцна, оцу харжамашкахь дакъа лаца, и дакъа а лаьцна, шаьш чекхбовр бу аьлла, харжамаш болчу хенахь оцу Джовхарна тӀаьхьалаьттина болу нах, уьш дуьхьал бевллера, цара и Арсанов ваийтар бахьана долуш. И цара муха ваийтара? Харжамаш хиллачул тӀаьхьа. И харжамаш президент Дудаев хаьржара, парламент хаьржара, тӀаккха Россино ГКЧП ввести йира, ГКЧП аьлча чрезвычайное положение ввести йира республикехь. И бохург хӀун дара, цара чу эскар, оцу шайн чохь долуш долчу эскарна тӀе, кхин тӀе спецназ, спецподразделенеш, уьш чу хьовсийра цара, и Арсанов Ахьмад оцу даржехь дӀачӀагӀво аьлла, сацам болуш дина хӀума дара цара иза. И церан нохчийн къомо, нохчийн къам гӀаттар бахьана долуш, и ямартло чекх ца елара. Цо адам декъам декъара, амма хӀетахь тӀом ца хуьлуш дӀадирзара иза, и хьадеана долу эскарш, Нохчийчохь долу эскарш, нах ара а бовла, и церан частьаш йолчохь и дӀакъовлара, уьш заблокировать бинера, а тӀедеана долу эскар кеманаш тӀехь охьаховшийна, йо автобусаш тӀе а ховшийна, уьш царна яа хӀума а елла, мала хӀума а елла, уьш Москва йолу автобусаш тӀехь дӀахьовсийра. ТӀаккха суна тахана кхин цхьа хӀума дагадаийта лаьа. Иза хӀун ду? И чрезвычайное положение чекхъяьллачул тӀаьхьа Джовхар Къуръан тӀехь чӀагӀо елий, майданехь, оцу хӀетахь совмин хилла майда яра иза, цигахь дукха адам дара гулделла. Дукхе дукха адам дара, сайн дахарехь суна иштта дукха адам Нохчийчохь гулделла гина а дацара, дуьххьара оцу дийнахь гира суна иза. 200 эзар хӀетте а стаг хир вара цигахь. И хьан бӀаьрго мел лоцу дитташ тӀехь, цӀийнан тхевнаш тӀехь, егги майда дӀалаьцнера, тӀаккха оцу совмин балкон тӀехь Джохара оцу нахе къамел дира. Нагахь санна вай маьрша пачхьалкх кхолла чӀагӀо а йолуш вай арадевлла делахь, вайна цхьа хӀума хаа деза шуна, вай мацдала а мега шуна, вай шелдала а мега шуна, вайна тӀе тӀом бан а мега шуна. Амма вай Ӏалашо, вайш Ӏалашонна тӀехь чӀагӀделла вай делахь, ша къоман лаамна ямарт хир вац аьлла, цунна дош ло шуна ша, хӀара болам дӀабахьа, хӀокху гӀуллакхна хьалхавала, и ша тӀе а лоцу шуна аьлла. ТӀаккха нагахь санна вай кхоччуш оцу тӀехь чӀагӀделла дацахь, вай кхин а хан ю шуна, ойла ян а хан ю шуна, хӀара жимма кхечу агӀор юхадерзо а хан ю шуна аьлла. И цуьнан къамел чекх ца долуьйтуш, и майда маршо я Ӏожалла аьлла, Аллаху акбар аьлла, и майда маьхьарца иккхара. ТӀаккха эццехь Джовхар цигара дӀаваьлла, оцу театральный здание, республиканский здание яра, цу чохь цо Къуръан тӀехь чӀагӀо йира, нохчийн къоман маршонна ша ямарт хир вац аьлла. Иштта оцу нохчийн къоман маршонна ямарт ца хуьлуш, иза Далла дуьхьал дӀа а вахара. Амма тахана вайна билгалдаккха лууш дерг хӀун ду? Оцу совет империно кхечу къаьмнашца санна кхиъна болу векалш буй: Хасбулатов, Завгаев, Хаджиев, Аслаханов, дуккха а цхьа иттех стаг вара уьш, иттех, 11 стаг хила мегар, ала мегар дара уьш, оцу системо кхиъна нах бара. И СССР импери юхучу хенахь, юха герга яханчу хенахь, кхечу къаьмнийн, кхечу республикашкахь болу, оцу системо кхиъна болу нах шайн къоман Ӏуй хилла дӀахӀиттара, цара и къам лардира, иза шайн къаьмнийн Ӏалашо чекхъяккха хьийсара уьш, цара и чекхъяьккхара. Ткъа вайчеран оцу 11 стага шайна юкъахь барт хилла, и вай къам лар ца деш, вай хьалха бевллачарах, оцу системано кхиъначарах, нохчийн къоман Ӏуй ца хилара царах, нохчийн къоман къуй хилара царах. Цара нохчийн къоман маршо лачкъийра. И маршо лачкъийна, Хаджиев Суламбек танканаш тӀехь Нохчийчу веара, оьрсийн танканаш тӀехь, и гӀала охьа а кхочуш. Хасбулатов Руслан Нохчийчуьра дӀа а вахана, эскар чу а дигна, тӀамций бен Нохчийчохь долу хьал хийцалур дац аьлла, цо кхайкхам бира. Аслаханов, хӀетахь МВД структурашкахь хилла волу. Иза оцу кхайкхам тӀехь чӀагӀвелла сецара, тӀаккха оьрсаша вай чу тӀом беара. ТӀаккха хӀинца оцу 11 стагана юкъахь суна билгалваккха лууш верг, оцу къоман, къоман лаам тӀехь чекхваьлларг. Иза Джовхар Дудаев ву, цхьаъ, Аслан Масхадов ву. ТӀаккха иштта царна гондахьа лаьттина болу церан гӀоьнчий а хилла, церан накъостий а бу, шайн синош а ца кхоош цара, шайн дахар ца кхоош, оцу къоман маршоне болчу новкъахь уьш дӀакхелхар. Амма тахана оцу дийнан мах хадо, оцу хиллачунна, леллачунна мах хадо, билггал бакъдолуш чӀогӀа хала ду иза. ГӀалаташ а дийлина хир ду. Иштта болчу белхаш тӀехь гӀалаташ ца нисдойла а дац, гӀалат ца долийла а яц. Амма вай тахана шеко йоцуш тӀечӀагӀдан йиш долуш дерг, вай пачхьалкхан хьалха лаьттина болу куьйгалхой, Джовхар Дудаев, Зелим Яндарбиев, Аслан Масхадов, Абдулхалим Садулаев, уьш билггал бакъдолуш оцу къомана диканиг лууш, и къам маршоне кхача лууш, къахьегна нах бара уьш, оцу АллахӀ Дала уьш декъал бойла, везан Дела. Иштта кхидӀа а хӀокху новкъахь дӀакхелхина болу вай къонахий, уьш Дала декъал бойла. Амма тахана сан цхьа а шеко яц шуна, цхьа а тайпана. ХӀара гӀуллакх нохчийн къам, бусалба нах юьхькӀайчохь болуш бен дӀа а доьрзур дац шуна. Тахана вай цӀахь лаьтташ долу хьал, тахана вай цӀахь хӀоттийна долу хьал, Россино хӀоттийна долу хьал, цара къоман тӀе олалла дан дӀахӀиттийна болу нах, уьш урхалла деш бац, куьйгалла деш бац, уьш къоман тӀехь олалла деш бу. ТӀаккха оцу олаллин кӀелахь совца ца лиъна, бӀеннашкахь, эзарнашкахь, 200, 300, 300 эзар гергга стаг вай махках араваьлла, арахь ву вай. ТӀаккха иштта таханлерчу дийнахь а, тахана хӀинца вай къамел деш Ӏашшехь, оцу Польшин границехь 2000 стаг сов, 2000 сов стаг цигахь, политик тховкӀело йоьхуш, оцу махкара бойда хьа арабовла лехьча, и нах бу вай цигахь. ТӀаккха цо гойтуш ду вайна. Нагахь санна вай вешан къоман маршо, вешан мехкан дай а хилла вай дӀахӀитталца, нохчийн къоман тӀехь деш долу таӀзар соцур дац, нохчийн къомаца оьрсийн пачхьалкхо юьйцучо харцо соцур яц. Тахана оцу цӀахь олалла деш болчарна шайгахь оцу хьалха вай дӀабоьлчу къонашкахь чул хьекъал алсам ду моьтту царна, шаьш Россия лейо моьтту царна. Ца лейо, тахана цара кечбеш берг кхозлагӀа тӀом бу. Нохчийн къоман тӀе баийта кечбеш берг кхозлагӀа тӀом бу. Нохчийн къам оцу Россица йолу юкъаметтиг хьалха тӀехь яллалца нохчийн къам маьрша хила йиш яц, машаре хила йиш яц. Иза бӀешерашкахь дӀадаьллачо, зеделлачо вайна гойтуш ду. ТӀаккха оцу, и вай къам оцу Ӏалашоне кхача некъ муьлхарг бу? И некъ тахана вайга къоман юкъахь йолу цхьаалла, и меттахӀотталахь. Маьрша пачхьалкх, къам маьрша дала йиш яц, доккха долчу декъехь, къоман юкъехь цхьаалла чӀагӀъяллалц. И цхьаалла чӀагӀлун йолу некъ муьлхарг бу? Иза оцу хиллачунна, леллачунна нисса мах хадийна. ТӀаккха и хиллиги, леллиги, и эрна ца дайта, и эрна ца хилийта, цунах вайна таханлерчу дийнахь вайга кхаьчна долчунна тӀехь совца а сойцина. И хӀун ду? Иза Аслан Масхадовс, Ельцинс машаре, машар беш бина болу барт буй, оцу тӀе дерза дезаш ду вай. Оцу тӀехь Россица йолу юкъаметтиг билгалъяккха езаш ю. И вай билгалъяккхалц, Россица йолу юкъаметтиг вай билгалъяккхалц, цу чохь гуттара а Путин вер ву шуна, Ельцин вер ву шуна, Сталин вер ву шуна. ХӀунда аьлча и политика оцу цхьана стегца йоьзна яц, и цхьана стеган цӀерца йоьзна а яц. И политика оцу импери, цуьнан политикица йоьзна ю иза. Ткъа и цуьнан политика кеп хийцаелча, нохчийн къомаца йолуш йолу политика Россия чохь хийцаелла яц. Кеп-м хийцаелла, амма политика-м ца хийцаелла. Изза хьал ду тахана хьадогӀуш дерг. ТӀаккха суна тахана вай кегийрхошка ала лууш дерг хӀун ду? Тахана вай мел чӀогӀа къизаллехь делахь, вай мел чӀогӀа къизалли кӀелхьала, къизалли юкъайолу вай арадевллехь а, Вайн тӀехь лаьтташ къизалла елахь, тахана дуккха а кегийрхой, Ӏилма, и Ӏилма Ӏамо аьтту а болуш, и Ӏилма Ӏама а деш, бусалба Ӏилма а Ӏамош, дуьненан Ӏилма а Ӏамош, хьабогӀуш бу вай кӀентий, кегий нах. Вай тешна ду, оцу нахана, оцу нохчийн къоман маршоне къам дӀакхачо, и нохчийн къоман мехкан дай хила, царна, хӀара вай хьабеана болчу некъа тӀехь, цара хӀара некъ дӀачекхбоккхур бу аьлла, цунах тешна а ду вай. ТӀаккха делахь, тахана вайна царна ала лууш дерг хӀун ду? Тахана мел чӀогӀа Ӏилман дай шу хилахь, шуьгахь мел чӀогӀа Ӏилма хилахь шу, аша мел чӀогӀа Ӏилма довзахь а, бусалба Ӏилма шуна довзахь, дуьненан Ӏилма шуна довзахь. Нагахь санна шу и шайгахь долуш долу Ӏилма нохчийн къоман и пайдехь дерзо, оцу АллахӀ Дала шуна ийман ца лахь, шуна хьекъал ца лахь, цунах пайда хир бац шуна. Оцунна тоьшалла, Хасбулатов Руслан чӀогӀа воккха Ӏилманча вара шуна иза. Хаджиев Суламбек академик волуш Ӏилманча вара. Кхин бола, вай цӀераш ца яха, тӀаккха Кадыров Ахьмад, иза бусалба Ӏилма дойуш стаг вара иза. Амма цара и шайн Ӏилма нохчийн къоманна пайдехь ца дерзийра цара иза, и шайгахь долу Ӏилма шайн амалшца нохчийн къоман зуламе дерзийра цара. Вот оцунах лардойла вай, везан Дела. Дала хьекъал лойла вайна. Ӏилманца и Ӏилма къоман пайде дерзаду, мехкан пайде дерзаду, тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхье маьрша кхиэ, оцу АллахӀ Дала цу тӀехь чӀагӀдойла вай, цу тӀехь Дала Ӏалашдойла вай, Дала цу тӀехь аьтту бойла.